Tásúlagam go bhfuil Éigse Loch Lao I gCol go maith díobh go léir. Is mise Raymond ó Chiarain agus tá mé ima stúrthóir éideachais le Gaelin. Agus tá mé caint libh ó éanach watha an chultúrlan uair I gcathair ardwatha. Tá alan rudaí I gCol go maith ó thaobh na Gaeilge de sa tochaí seo, ach mar atá agin, níl rudaí chumaigh sin sna hir bhain scolanna in airneall an bhéarla, maidir le teangachaí agus maidir leis an na Gaeilge ach go háirithe. Inis, éireadh orm sa píosabag a rá faoi cas a bhfuil an aib seo ag teacht agus cé is féidir linn a dhéanamh fuaithaí. Ifir a héan, is dóigh gur thosaigh na fadhbannaí siar sa bhliain 2000 agus a chathair nuair buinniú ar shiúil an gá le teanga éigean an dara teanga de ré an dalta a dhéanamh ag level GCSE. Agus ghlach sé coppla bliain leis an rialú sin dul a bheim ar na figurí an seo sna sé chundaí, ach thuaigh an rialú sin ó Westminster a bheim agus a bheim go donna ar na figurí agus ar an iomlán is féidir leat a rá go bhfuil tríon níos lú daltaí ag réiniú na Gaeilge nó Irish is curte a rá mar tá GCSE eile Gaeilge agus cé go bhfuil céad go leith daltaí ag réiniú GCSE Gaeilge, tá tríon níos lú, beidir 1000 níos lú daltaí ag réiniú Irish do GCSE. Agus an réiteach is dóigh a bheith ar an aib seo atá agin maidir le gan íochail a bheith ar a ghaltaí teanga a dhéanamh ag an levéal sin GCSE. Go rathú údras an éideachais, rinn an éideachais agus sia I gcóir le chéile le páirtíthe eile ar nós an gréasan agus Gaelin agus foras na Gaeilge le daltaí a bhailú I dro na Gaeilge I gasa soginne, ach go generalta le daltaí a spragu le teangachaí a réiniú agus do mé spragu an le teanga a réiniú, sílam go ndeanthú níos mó daltaí an Gaeilge nó Irish ag GCSE agus tíam sa cigarí ag gCol amach ag scolanna agus ar láraigh policy na scola I lei teangachaí, mar a rinn siad I lei na nábhar STEM nuair a bhí an bhéim a lig a chur acu ar na hábhar STEM. Agus thar aon rud eile tá na múinseoirí Gaeilge go fáil an-tiomanta go leor don ábhar a thaigascin siad. Mar a thuigeann Virginia go léir fásta, tá níos mó a gceist leis an Gaeilge na ábhar scola. Inis, ar an drochuair, thosaigh líon na náltaí a bhí ag réiniú na Gaeilge agus teangachaí eile ag gCol sa tró chontráilte sna sé chundaí an seo nuair a bhfuil an cúlú eacnamaíochta sin agus ina dhé 10 mbliana den cúlú eacnamaíochta
hosaí an córa ar fad faoin bhreateamacht, agus ina dhé sin, díreach ina dhé sin cé nach bhfuil an córa faoin bhreateamacht thart, tháinig Covid a 19. Nuair a churann tú é sin go leor le chéile, sílam nach raibh ard go leor ar an titim a bhí ag tarlú i scálanna maidir le teangachaí agus maidir leis an ghéalaigh. Ach ní féidir linne gan gríú inis. Tá so gine go bhfuil an airneal tradiisiúnta mas maileat, airneal an bhéarla, búilte go donna maidir le réiniú na Gaeilge, agus tá tau orín go bhfuil na daltaí ó airneal na géalscoileachta ag cineal na bhíogarí ag leibhéal éirithe atá inglachaí ag ard leibhéal ach ag GCSE tá scéal go donna. Inis, níl me héan gan dóchas an seo, tharla a leithéid a ribhe nuair a bégan do bhuainseoirí hach le chéile, mar a tharla in 1989 nuair a bhí an tara éidechas ag an am, Brian Mawhinney, ag baggart is gradú a thabhairt don na Gaeilge. Tháinig na múinseoirí go leor le chéile le páirtithe lasra ar nós an Cumann Luach Lao scéal, ar nós na neagraíochtaí Gaeilge, agus dúirt muid go soilear ag an am sin nach deochu dochar a dhéanú do gré lárannach dúin ar fad teangaí na tíre sna scálanna. Agus ar nóia a chairde níl mór an Gaeilge a teagasc sna bon scálanna. Níl policy donna teangachaí i scálanna sa chóras déanta a rá agus is cór é sin a chur na ceart, policy a ibrion, policy atá iúnach do chas na deangachaí ar fad agus don na Gaeilge ó level na níoscoile go level na hallscoile. Is me sé Ciaran a Gé, agus is muintir mé in ardscoil ní pól an Sruthain. Inniu táid ag plé an Gaeilge sa córas idithas ó thuí, agus bhí me sé a caintliv faoi na haconaí teagasc agus na haconaí fólamatha atá ar fáil nó fiú nach bhfuil ar fáil don Gaeilge. Lóirí mé faoi na dúchlann atá roiin ar dús. Bíonn sé fíorheachar ar bhaintrí Gaeilge hocht ar aconaí den siomar ranga. Tá aspa aiseanna ar fáil den Gaeilge, agus margheallar sin bíonn níos mó brú i gcónaí ar bhaintrí Gaeilge ná mar a bhíonn ar bhaintrí eile. Bíonn ar bhaintrí Gaeilge a naconaí féin a cruthú, mar níl ruderbí ar fáil dún. Bíonn sin níos deacra a rís sna scolanna le muintir Gaeilge a bhain, mar níl duinearbí an le cuidiú leo. Agus níl me fiú ag deanna tracht ar géalscoilna an seo, cos caithfí go bhfuil an cas 1,000 euro níos deacra sna géalscoilna. I mo scoil féin, deanan scolarí im mbliana hocht 3 theanga, agus roinníonn siad 2 theanga ag deirú bliana hocht. Mar dhearr seo, thulua is a hagan scoláire isteach inar siomraí, caithimid iad a bhealú I drón na Gaeilge ón céad lá. Ach má tá aconaí deasa ildáte ag luch na Spáinise agus luch na Francise, nach bhfuil ag na muintirí Gaeilge. Táid ag snáú in aia asa. Fiú má arcan tú ar hiú sia, tá a bhád níos mó ar fáil de na teangaithe eile ná mar tá don Gaeilge.
agus ar bhhair sin tá a lean cólachtaí an a cruithin acanaí don Spáis agus an Fraincis nach bhfuil a gin sa Gaeilge. Agus cé bhfuil a lean aisina ar fáil ó Haas, tá feib ceanna an, mar ní ecan tú Gaeilge olú go minic sna hacanaí seo. So leis na feibhena seo a le chéile, bíonn sé a gcónaí inta deacar ar bhaintrí Gaeilge. Agus an gréide go sílan chuid daoine ghfuil síl an wadí bhain ag muintrí Gaeilge. So cé go rón na deacrachtaí seo a gin agus go bhfuil na deacrachtaí seo a gin a le go fáil, tá dóchas agam. Is daoine ar lai iad na muintrí Gaeilge, agus is fear an sean acal ar sca a chéile a bhhain na muintrí. Tá muintrí Gaeilge ionta cruthaíach, agus bhí ar aon a bheith mar seo. Tá na muintrí Gaeilge ionta maiid ag technoliacht, agus caiimiid a bheith ólach ar technoliacht le hacanaí a cruthú a tá nua amstrathe agus tarintach do scalaí. Ní hélam gur cótharlú gur ar muintrí Gaeilge iad a lean príomhaidí agus leas príomhaidí sa cheantar. Mar bhí arthú i gcónaí feibhena a réiteach gan mór an takeíochta, agus a bheith sólúpach agus cruthaíach ina ról mar muintrí Gaeilge. Ar bhhair seo chuid sin muintrí Gaeilge go mór lena chéile. Tá cód rinse a gin inis ar Google Drive, agus bíonn muintrí ag rint acanaí lena chéile go minic. Tá Google Classroom a gin fásta. Tá pobl láidir do muintrí ar Twitter agus ar Facebook, agus bíonn siad sásta acanaí a rint leat nó cóirle a thuirtsteit in am ar bí. Ní bhaithíonn na muintrí Gaeilge go bhfuil muid in iomaíocht lena chéile, ach ag troid le chéile ar samna cúise. Tá rudaí eile an a thugann dóthas tú. Tháinig muid sia ag chuir tweet amach an teachlann seo i Merle agus in Gaeilge, agus tugann seo dóthas tú. Tá acanaí ar fáil inis de ólamraí Gaeilge ar BBC Bitesize de orthu céime trí. Rud nach ró an riú, ach bhí na hacanaí seo ar fáil de na habar eile. Tá cólachtaí mar the Language Gym, sása takeíocht agus ardan a thuirt don Gaeilge. Cé go dtigann siad nach mé an brabús céine ar fáil dáibh agus atá ar fáil ón Spáis agus ón Fraincis. Is mai lo takeíocht a thuirt den na minseangaí agus tá siad ag déanú obair ionteach don Gaeilge agus don Breathnais. Ach mar acal scóir an leidracht is mó atá agin ná na muintrí, a cruithín gra don Gaeilge i más na scalaí lá in lé in aineann na deacrachtaí seo ar fad. Gur míle maigah as éisteach le maniu agus bunaigí sult as an coidéile den lá. Tá sé ag teagas le breis agus fiche blian, agus mar cheann rinne na nua hanga fecham teitm olbór a líon na naltaí atá a gréanú teanga arbí tá TGMO. Nuair céad thosaí mé an maithig teagas bhí na teangatha éigeantacht, is mar sin de bhí na seomí range lean le daltaí a galda ar léad teanga bhain, agus samí uair ro an dar nó an tríú hanga tar láha acu. Agus bhí anreacht ar na dalta sin, ní sin mar bhíon sa lá tainniuan. Agus tá seo a le ag teach leis sin na statisticí. Sa bhbliain 2007 bhí 675 dalta a réanú Irish de TGMO, ach go mbliana fiche sa hain bhí teitm an go 1,590 sin teitm 23 faoin chéad. Nuair chum sa céisiú le daltaí bíon an dearcú céarna le orthú. Bíonn siad ag a caintear ce go deacar is a bhíon na teangatha, buann siad an soltas na teangatha ag gahar ceama trí. Ach nuair tá siad ag gréanaí ábhar do GCSE, tá siad ag gréanaí ábhar atá níos fosa le na grad agus na torthaí is fearr a ail. Ar bhhair seán níor thosaí an fórar acu gáil den dar teanga go dtí go ró siad an mbliana háachtar scal,
agus tá sé gáil tanna teanga nes an amíocht le háir atá dhéanú acu le 8 mbliana. Níl go thomlan iad dúchas áfach. Fecam le fás na Gaeilge taobh an muid an scoil go bhfuil an teanga feclach ag na Daltaí. Tá na muintirí tiomanta leis an eispris is fearr trí bhean na Gaeilge agus trí síl na Gaeilge a haisfint donna Daltaí. Agus tá agam go bhfuil dúchlan roin ach tá agam sa go bhfuil muid mar muintirí Gaeilge tiomanta leis an teitsim seo a ardú arís. Tidíh a handanne tá luthar orm a bheith liv inniu agus iarú orm sa loirt faoi cóhairt na Gaeilge ag áthair céim at cethar agus ag cúig maidir leis na deacrachtaí a bhíon ag scoláirí na grad is airde a bhaint amach. Is me sé Daisy Tennyson ceann an trúthe Gaeilge in seo is Scoil Iosaf in Annach Mór. Aisteach go leor go bhfuil Virginia ag freastal ar airneal a bhéarla agus ar airneal na Gaeilge ag an am céarna. Tá seo an 20 bliain dú a bheith teagasc agus inéadú 5 bliain déag a caiithú in uircinn trá bhag me go tíorúin hart fa 5 bliain ó hen. So tá taithí agam ar an dá chóras agus tá taithí agam ar na deacrachtaí a bhíon ag scoláirí agus na himplachtaí a bhíon ag gradail ar líon na scoláirí a réinean an tábhar. Creidum híon go sílan scoláirí gur ábhar thar a bheith dachar í an Gaeilge agus mar sin dá ní réinean siad go hairithe in airneal a bhéarla. Maithigí dú as slán bearna a chur fáil ach seo slán a rinn mé agus PowerPoint a chur me le chéile le haid sia agus for me deis cocasú hen ceistena a chur ar locht stats na daoine atá ag gobar ar an algorithm seo sa cuilre agus caihí siad san teacht ará seo cín. So is fiú líos dáthair an algorithm sin. Mar go muidir fáis ar seo just le míniú bhirte seo thuas ag an bhharin sin líon na scoláirí a dhéanann GCSE Irish in airneal a bhéarla agus in airneal na Gael scoláíochta ar nóie. So témuid gabhí le sa héandeig go bhfuil titim ó 1844 ag 1500 nó mar sin an nuirí. Hís ag an bhain témuid sin GCSE Gaeilge a chuirtear a fáil den mór chuid sa cúig scoil a bhfuil trú nó géileidechas ar áfrail, but chuirtear seo ar fáil in airneal a bhéarla fásta. So témuid ar bheith ardú éad níos mó tíbhistí an 10 mbliana. Agus mar go muidir an lína áiristin seo, tá sé master cochram le 10 mbliana nuas. Ach ar an lína gan seo fáas an géileidechas ó gabhí le sa héandeig ag gabhí le sa fé sa héan ag level na hir bhain scoláíocht. So bheith muid go cóir go mé muid ag dúil le go mé ardú a líon na scoláirí a dhéanann GCSE Irish agus ard level níl sé sin eolaí faoi láthair ní. Ok, so an algorithm hían, níl so bhín cadé atá gceist. Is tá hannach ag an mór chuid den na muintirí ach go bónas ach an rud atá gceist na so dóis nach féidir tuige muid a le an amana go mbíon papar thar a bheith dachar ón agus bíon bliantaí an bíon se master of foresta go leor nó níos fosta. So an dearcú atá ag si agus a gadóibh an ceart acu níor cóir go méú scolar a hís leis nó thuas leis bunaithe ar a data brethe. So tuige muid go gaithí choras de cinne le gan a bheith ón ag seo an dacracht atá aganine faoi láthair. So tá teála seo a le ar fáil ó hiú sia. So rinn mai analis gasta agus seo an dábh líon dearna ar óscrúdaithe ifigúla ón. So mar hampla tí tú gabhí le sa hochtéigen sin gur bronú á réalt ar séideag fan géad le scoláirí Frankise beaggan í níos mó den Gaeilge agus arc ar an éirid sin a fuair á réalt ag mata breise an sin. Yes, tá ardú tá líon na scoláirí aon á níos mó na mar aon ag an Rankis. Ach an ceist is mó atá le cur na cén fá le fáas an géileidechas, cén fá le cursaí géalteachta sular hanig COVID
nachrú níos mó daoine abalta an grad is airde a bhaint amach sin. So má leithníonn muid sin amach hiag na hábhar eile seo ag ard level mar hampla GCSE a bhí sa ceann seo. So arcar náte bhfuil an Gaeilge. So na daoine sin agus tá so bhín go bhfuil taithí an Gaeilgeachas ag ard fa seasca faoin géad an na scoláirí an áréalt. Dá bhliain deireanach de a céint for idir 8 faoin géad agus 10 faoin géad an na scoláirí an GCE Irish go bhhain siad áréalt. Mar sin na gamparáid le Ceimic, Mata, Breise, an Rankis agus an Gearmanis agus an ceist is mó a chur mé or airsaí an sin gahirithe le Mata Breise na an leachtar leis go bhfuil na daoine a dhéanann Mata Breise cliste agus go bhfuil siad ag dúil le marcan a níos fearr orthú nó mathletes mar a bhrunnam sa haon orthú mas eolaí an scéal agus an Gaeilge léfa le Clinston agus le feiceáil sna seomraí ranga ar fud na tíre cin fan ach bhfuil ardú nó grad níos mó ar fáil nó líon scoláirí aon mar sin ar fáil. Ar nóiad bíonn tionarthair ag sin ar danne bí atá ag éirigáil ag an deisceart nó tí tú an difer a dhéanann an A agus an áréal. So má hen tú siar sin agus ag smuoin tú like is grad ionach A sa Gaeilge agus tá ceart acu tá scoláirí ag dúil le áréalt má tá áréal tiltte acu agus tá difer an dóin agus tú ag chuir staithir córas sa deisceart. Bíon impact bíon tionartha Is é an dúhan is mó atá agén mar wintre na daltaí a bhú a drá na Gaeilge am léana héanseád a déag agus a rééis an ard level. Tá ahan rudidir fáil le Jeremera na leithe seo, agus heag le daltaí agus tuismothirí acu taide a dhéanú ar na háir atá ar fáil dóibh don TGMO agus mar ard level. Bíon an dearcú ag chuid mhór acu go mín Spáis agus Francais níos fusa na Gaeilge agus sean scoil an cart acu, ach bíon Virginia ag díriú iste ar grá a cruthú antú de deanga goithis. Codíonn amachtaí seach curriculum in amana idir Cumann Gaeilge, Cumann Dramaíochta, Turas Hanna Gaeltachta, Comórta Séagsúla agus Olathid. Bhí muid caiilte gan Gaelan agus pobl a chuir amachtaí den Skype ar fáil de scoláirí sa gnne. Bíon réim se allhór de áir scola ar fáil na an scoil na leithe seo. Tá seanán go mín studidir sport agus corpalament ar fáil ag TGMO. Agus am a scoil híon mar hampla, bíon tú an amaíocht le runríhreaachta le cara ar Éigse ar fáil don TGMO agus ard level. Chomhaid le sin tá réim se a bhád níos fearr leithne ar fáil sna tharbí teach na leithe seo, agus ghlaachtar lá an alscáilna ar fud na tíre. Mar sin, mar wintre, daltaí agus tuismothirí caiimiid arc ar sia agus ar an cursa Gaeilge atá ar fáil acu don Gaeilge. An bhfuil sé fortunach agus máilteach do bhí ógan na leithe seo. Is cursa léanach gan seans acu scrúdaí a dhéanú am léana héanteach mar hampla cosal le hábhar eile mar hampla bearla agus ólaíocht. Mar sin dé bíon teagú brú orthú ag dearú bliana dóigh. Tá an bharna idir TGMO agus as level dáchra te Jackar. Tá fáibhór eile cruthithe ag sia duine mar wintre. Tá líon na hiorgaltaí Gael scala a teagdal don TGMO ag golua ag ardú a an blian. Mar galtaí lífa, ardíonn siad líon na naltaí a nó áréalt. Agus is maithan rud ar lá bhhain, ach ar an lá eile ardíonn siad 4 gráid don TGMO. Mar hampla, bíon ar scoláirí nótha sa dá faoin chéad a ail chun áréalta ail, a chuir sin a gompráid sa corpalament mar hampla, agus tá 8 sa 7 faoin chéad dí orthú an áréalta ail, agus 8 sa 3 faoin chéad tá technoliacht. Ní mór dostia a chuirt a bhairt ar bandí atá acu don Gaeilge. Is casar leith an Gaeilge. Má cruthíonn sia 4 gráid eile de iorgaltaí Gael scala nó choras antrála eile, bhíodh sin níos cafarma de ólamóirí na Gaeilge am líon a dóigh. Mar bháthair le páiste freastal ar Gael scoil, agus mar winter le daltaí am líon a dóigh ag stracailt chun ASA a réalta ail. Tá réiteach leis an aib seo, agus bhí sé firsta ag sia sinna dhéanú.
Ag German lei to cry ogin dun Gaelic, agus sin an bag go mian much to show maranga and that. Ag being much extract dalty a value dun Gaelic and enabling a jay. Spragan mojade han curse Gaelic that a yanu, ag in yen a panjama, be a five and of ariga jig chile, agus chance not may, and a scholar acti kirna a flat or file, han kodju arigage a horse the tishmori. Being much a goni a ra na the scholarly, naravada a ovation jerk fulham na Gaeligas na falta, ac tri head blain and yation, tamaj extraca jurish, han a Gaelic a conyals na shomi rangas na she conde, gormaigov. Eve a card Gael is Misha Wayne McPhellamy, is Moonshore Scolla me and Shaw is Skull Neve Wara in Maher Fielta, August Tama Agchagus can Shaw La Bresh agus Coog Blina Jeg, again Funchi Shaw, August Tama Fear Wake Jeeve as in Jesh Lorha Shaw a Horch do, Fuin Tigel and Gaelic Ohui in Ye, in You, August Amarak. August her and Tigel Chin Exmoinchu me, Mahoj Lehendi Hain Skull. Drastal Misha Hollish de Vihel in Inishkathlin, agus when my aunt Saltas and Tahi a Viogum Leshan Gaelig awaked on a moontree intaha a Viogum iganam. Ac Tifam Weedishin, Nero and Tuafus foil, the Gael Og a Vi Igirigol Imonyin Nachanga iganam. Nero TG Cahar an Tail iganam shin, Hanig TG Cahar amak in Nijeg Noha Sashay, who he mishon in Noha agus a Coog. Fi an Tetherlin, Jira ag tashach de mac ganam, ni ro chachter moran den na main hoshult am hampla, ni ro macasail YouTube on, ni ro rangani bio lina file, ni ro crelu bio o macasail gaelin leis na G-sprach di Éigse on ganam. Agus an doishin vi tu ag brach agoni an gaeltach agus frastal cursi gaeltachta, agus vi flursha arigage foil ganam, Fridge na Feshana agus Scam Scholarachty agus a lehage. Nar a churum sin a gompraid leis an lá taniu agus na jeshan a intaha atá foil the scholarly gol idahi leis an tanga one realta. Churann sin me ag smuintú ken fa nachhfuil níos mó daltaí inis ag réanú na Gaelige a gol ar leis an Gaelig. Agus cadiad na constaci atá oscór na múntri mar atá faoi láthair. Agus is tótha go déan sé le siar ag geabhíle agus a seacht nuair a buinú an réachtanas teanga sin hiúil ag áthar céim a cethar. Bhí sé sin tobasteach go leor donna teangathe fad, agus tá tionathair sin le feiceáil an Gaeilge chomh maith i láthair na huaire. An tionathair a bhí aige sin oring Jimmy and Gaelig a bhig nó war a mahas na man scolanna tá mé héan aúil golóir bheith obair is scol gramadaí an seo. Ach sin ráte Jimmy an réachtanas teanga an seo ceir a bliain ó hin chomh maith. Mar sin ní réanaíonn an ard céarna teanga gan trachtar an Gaelig don GKSA. Agus cé go bhfuil níos mó bon scolanna an mhaíonn sin, níos mó Gael scolarí an mhaíonn sin, Níl siad ag teacht fríd darlam héan agus a golaré leis an Gaelig ag an 3U level agus an sin a gola machans an tail war leis na poist éagsile a cholínu. Agus fiú ar an áhar sin, tá a bhád an níos mó post a mhaíonn sin leis an Gaelig na mar a bhí nar a bhí me seir scol dúirí lomsa a gcónaí gol i drá na múnseachta agus thuí. Ach inis is dótha go dtí le leis an Astrahan san Europa ag le taistil leis an Gaelig tá ifigí Gaelige i ngach conde agus codhhaid deisina le cólachtaí móra macasail forras na Gaelige Gaelin fiú istí le sia ranóg an Astrahan atá acu héan an sin. Mar sin tíam na deisina aontaithe seo a ligig oscailte amach rih na Gael ach ní ecam an teachtasteach ag an one level sin níl an Gaelig ar files na bon scola na Berla faoi láthair an sin nar a hagann siad isteach chun na scola againe mbliana hacht ní gadaí fa go le leis an teanga go dtí level GKSA agus nuair a bhí me séir scol bhí os chun bhíle dalta a go leis an GKSA
ach inis níl se sin fér tá muid hísigh 1600 in aineoin na níireachtaí iontaithe atá dhéanú ag na daoine atá luaite agam hana féin. Mar sin ní hé go bhfuil me éadúchasach ach tá me cineal réadúil fan na drúchlein atá muon sin cehí muid lig ar bart immert in san ceach nó cogu bag seo atá ag tarlú faoi láthair. Impiam ar na hallscolanna, díriú ar na manscolanna agus ar na scolanna gramadaí taú a thuirtíomh tas an ghfuil sin ag tarlú ag ollscoil olú faoi láthair mar atá agus bhí cuairteoirí agin ó ollscoil na banríanna. Ach de jocalinn teach le chéile agus na dúchlein seo a phlé níos minicí ba mhór an chodú sin. Comáile sin tá rólaigh sia dar nóia tróir a thuirt donna teangaithe agus an ggéalaigh i lár baire in san chóra sin agus tá takeíocht daí ar na múntrí leis na ranganí is soltmhara a chur ar fáil donna daltaí agus an garam róir sin a chur ar fáil dífa comáid agus tuigim ghfuil an gréasan aonanta gríomhach ar an áir sin faoi láthair comáid. A cearde gur míle maigah as éisteach lom inniu sin iad mo chud smuintí ar réon nós agus mhhara le a héan iad dar nóia agus chum fáilte rih córa le duinear bí a maithan seo ar na hair éagsúla sin. Gur maigah.